Today អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំ Liza ឥឡូវចូលមកកាន់ demo session របស់យើងនៅពេលយើង run program ហ្នឹងទៅគឺយើងឃើញជាមួយនឹងថ្ងៃខែជាមួយនឹងម៉ោងដែលយើងកាត់ចេញពី current time store ហើយនឹង lock screen ដែលយើងចុចកន្លែងណាក៏អាចចូលទៅកាន់ enter passcode បានទាំងអស់នៅពេលដែលយើងចូលទៅដល់ enter passcode ឧទាហរណ៍ថាសិនជាយើងវាយ password ខុសចំនួន3ដងវានឹងប្លុកឲ្យយើងវាយបានទៀតទេយ៉ាងរយៈពេល5វិនាទីនៅពេលដែលយើងចាំ5វិនាទីហើយយើងអាចមានសិទ្ធិវាយវាបានទៀតឧទាហរណ៍ថា5វិនាទីហើយយើងនៅតែវាយខុសចំនួន3ដងថែមទៀតវានឹង increase រហូត increase 5វិនាទីថែមទៀតចឹងបើថាបើសិនជាយើងខុស3ដងទៀតវានឹង increase ដល់15វិនៅពេលដែលយើងអាចនឹងវាយ password បានវិញទៀតហើយយើងអាចវាយបានហើយឧទាហរណ៍បើយើងខុសយើងអាច break បានជាមួយនឹងប៊ូតុងរបស់យើងហើយយើងចូលទៅដល់ទៀតទៅបញ្ញានឹង continue ជាមួយ main interface. Hello teacher, my name is Rattanakpanha. So let's talk about phone and contact. Phone and contact are not much different from each other. Phone is a place where we can dial the number and call. A contact is a place where we store the number, our contact, as well as view all the contact. So let's talk about the phone. Phone, we can dial the number like this and we can call, but unfortunately here if we press the call it will show a dialog message like no SIM because it is a virtual phone, so it doesn't contain SIM, so we cannot call. But if you wish to store this number to the contact, you can just hit the plus button and it will pass the number to the contact and we can save it, like for example Mr. D. And this is a place where we can note for that specific person, like note D for something like that, and we hit the add contact and it will automatically set add this new number to the contact and our contact will store in our database. So let's move to the new one. So now let's talk about the contact. Like I said earlier, our contact has three functions: add new contact, update the existing contact, as well as delete the contact. This is the contact that we store in our MySQL database. So this is our SQL database. Yeah. And for example, if we want to add the new contact, we can like Mr. E, and for example the number 012321, something like that, and we add to the contact and it will auto save in our SQL. So for example, if we want to like add a contact, trying to add a contact that it's already existed, for example Mr. E, like the previous one, 012321, and we add a contact and it will show a message like name existed, so we cannot add. And one more thing is, if the text box is blank, we cannot add a contact to, and it will show like empty value because our text field is empty, so it will not add anything to the contact. So let's talk about the update. And for example, if like we want to change this name to a new one, like change the name as well as the number or something like that, this is the condition name, like the name that we want to change. It just like our query command in MySQL, like update table name, something like that, and where condition equal to something like that. So this is our condition and we want to add the new name, like this time I will like double A and change the number to 01132, something like that, and note like group A, and I hit the update and it's automatically save the new one to our contact immediately. So let's talk about delete. For example, as I want to delete this name, like I can just put the name and also the number, 004, and also other is A, and it will just delete it immediately, something like that. And all of the like the updated contact, the new added contact, and the just deleted contact, it will is also updated in our database too.
it's show the new data now. So now let's talk about the calculator. Our calculator consists of two functions, just a standard calculator, like just perform like a normal arithmetic, and one more is scientific mode. First, let's talk about the standard calculator. You can multiply, add, also subtraction, also division, and for example, like 9 divided by 2 is definitely 4.5, and yeah, it's worked correctly. And so let's talk about the scientific mode. Our scientific mode, like it's just a better version of standard mode. We can perform a complicated operation like 4 plus and bracket, and like 3 times 2 is definitely like 10. Yeah, and also our trigonometry function is perfectly it worked perfectly fine. For example, like since pi over 2 is 1, and cosine pi is will be like -1. Yes, as well as locate function 10, it's will be 1. Yes, as well as like the square root of 64, it will be 8. Yeah, so everything worked perfectly just fine with our calculator. So right now I would like my teammate will tell more about the clock as well as calendar and our tic-tac-toe game. So Lisa Chan will detail more about that. ឥឡូវយើងបន្ត continue ជាមួយ function របស់ main interface យើងតទៅទៀតបន្តមកគឺ function clock នៅពេលយើងចូលនៅក្នុង function clock ហ្នឹងគឺយើងមានម៉ោងជាមួយនឹងថ្ងៃខែឆ្នាំដែលយើងកាត់ពី current time ផ្ទាល់តែម្ដងហើយនឹងមាន function ពីរទៀតគឺ timer និង stopwatch នៅពេលយើងចូល function timer ដូចជាដឹងហើយគឺ function timer គឺជា function សម្រាប់រាប់ពេលវេលាថយក្រោយបើសិនជាអត់មានពេលវេលាទេគឺយើង start ហ្នឹងគឺ enable នៅពេលយើងចុចរើសនាទីមកគឺវានឹងចេញផ្ទាល់នៅកន្លែងនេះតែម្ដងឧទាហរណ៍យើង start ពី5វិវានឹងដើរវេលាថយក្រោយតែបើយើងចង់ pause វាក៏បានដែរគឺវា run ទៅមុខទៀតហើយបើសិនជារៀង rhythm វាគឺវានឹង continue ពីតទៅក្រោយហើយការ change អានេះវាអត់ effect នឹងការថយរបស់យើងទេពួកអីពេលយើង start ហើយពួកអានេះគឺលែងមានបញ្ហាជាមួយនេះហើយលុះតើយើង reset វាសិនពេលយើង reset បានយើងកំណត់ម៉ោងថាផ្សាមី function យើងនៅដើរធម្មតាបន្ទាប់មកទៀតយើងចូលដល់ stopwatch គឺជា function ដែលយើងឲ្យម៉ោងនឹងដើររហូតលុះតើយើងឲ្យវាឈប់អញ្ចឹងដល់ពេលយើងចុច start ម៉ោងនឹងដើររហូតនៅពេលយើងឈប់វានឹងឈប់យើងអាច start តទៀតបានបើយើងចង់ reset វាទៅ0វិញក៏បានដែរបន្ទាប់មកទៀតយើងចូលមកកាន់ function calendar របស់យើងគឺសម្រាប់មើលថ្ងៃខែថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃអីត្រូវជាថ្ងៃច័ន្ទជាពុទ្ធពហុឬក៏ថ្ងៃអាទិត្យដូចថ្ងៃនេះជាថ្ងៃអាទិត្យទី12វានឹងចុចកន្លែងហ្នឹងថាថ្ងៃហ្នឹងជាថ្ងៃអាទិត្យទី12សម្រាប់យើងថា calendar យើងអាចមើលបានប្រហែលគឺយើងអាចមើលបាន100ឆ្នាំទៅមុខនិង100ឆ្នាំទៅក្រោយទៀតហើយបតុងនេះសម្រាប់ទៅមុខថយក្រោយតែយើងអាចរើសខែបានហើយនេះគឺយើងអាចរើសឆ្នាំបានដែរដូចយើងទៅមើលឆ្នាំក្រោយ2024ខែប្រហែលអញ្ចឹងទៅបន្ទាប់មកទៀតយើងចូលមកកាន់ game របស់យើងគឺ tic-tac-toe នៅពេលយើងចូលក្នុង game របស់យើងគឺវាមាន2 mode សម្រាប់យើងជ្រើសរើស single player ហើយនិង multiplayer single player គឺសម្រាប់ការយើងលេងតែឯងជាមួយនឹង computer ហើយនិង multiplayer គឺយើង2នាក់ដំបូងមកយើងចូល multiplayer នៅពេលយើង multiplayer យើងចូលមកគេប្រាប់ថាគឺ turn អ្នកណាគេអានេះក្នុងនេះគឺ x turn បងគេ x ក៏បានដាក់ហើយបន្តមកវានឹង change ទៅកាន់ all turn x turn តែបើសិនជា x នឹងឈ្នះវានឹង load dialog មួយប្រាប់ថា x នឹងឈ្នះហើយវានឹង clear screen នឹងឡើងវិញនឹង player x point នឹងបូក1បើសិនជាឲ្យ o ឈ្នះវានឹង load dialog ថា o ឈ្នះហើយនឹង player នឹងបូក1តែបើសិនជា draw
វានឹងចេញត្រដែលលក្ខខណ្ឌត្រហើយអត់មាន point ពីណាគេអត់មាន point បូកសម្រាប់ពីណាគេទាំងអស់បើយើងដាក់ new game មានន័យថាយើង clear board ហ្នឹងហើយយើង clear បន្ទុកគឺសារថ្មីទាំងអស់សម្រាប់ single player របស់យើងពេលយើងចូលទៅដល់គឺវាដូចជាមួយនឹង multiplayer ដែរប៉ុន្តែខុសត្រង់ថានេះយើងលេងតែឯងយើងអត់មានពីគ្នាទេគឺវានឹងផ្នែកខាងក្រុមថាយក turn វាថា turn របស់យើងឬក៏យើងត្រូវរងចាំក្នុងការ counter គិតវិដាក់នៅពេលយើងដាក់ x មក counter វានឹង random ដាក់ណាមួយនៅក្នុងកន្លងដែលនៅសល់ប៉ុន្តែបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាយើងដាក់ x មាន2ជួរហើយកុំព្យូទ័រនឹងមកបិទយើងវាអត់វាគិតថាយើង2ជួរយើងនឹងមានសង្ឃឹមឈ្នះអញ្ចឹងវានឹងបិទយើងឲ្យយើងដាក់បានទេអានេះបើសិនជាយើងឈ្នះវា increase មួយដូចដើមតែឧទាហរណ៍ថាបើសិនជា O យើងមាន2ហើយវាមាន2ដែរវានឹងអត់ជ្រើសរើសយកមកបិទយើងទេគឺវានឹងជ្រើសរើសយកដើម្បីខ្លួនវាឈ្នះតែហ្មងចាំន័យថាវាត្រូវការ condition ទាំងអស់គឺវា64ប៉ុន្តែវានឹងយក condition ដែលវាឈ្នះមកមុនជាមួយនឹង condition ដែលវាទប់កុំឲ្យយើងឈ្នះនៅអានេះវាដូចគ្នាដែរបើសិនតែពេលយើងដាក់ new game ទៅវានឹង clear ទាំង bot clear ទាំងបន្ទុករបស់យើងចឹងនេះអស់ហើយសម្រាប់នឹងទូរស័ព្ទរបស់យើង function របស់យើងមានចំនួនប៉ុណ្ណឹងហើយអរគុណដែលបានមើលវីដេអូមួយនេះ